Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Силкер айының 14-ҷі кӱнінде Хойбалдағы школада ӧрт чыллар ӱгретчі полып тоғынған чайаачы кӧңніліг Полина Андреевна Артоновадаңар кӧзідіг полған. Пӱӱн аның кибелістерінең танызып аларзар. Чуртас чолларынаңар чӱрекке теерте салылған чахсы сӧстерге сіліг сарыннар пазыл парғаннар. Олар чонның кӧңніне кірчелер, пу кӧзідігде хайзы ырларны истіп аларға оңдай пар. Кӧк тигірнің чылтызы кӱмӱс тее полза, чарытча, асхынах чоным, Хойбалларым, ас таа полза, сабланча. Піди пасча чонынаңар Полина Андреевна «Тӧліме чарытчам» чыындызында. Піди ол пос чонына хынызын паза поғдархазын читірче. Иң не пастап пасхам мин оолғыма кибелісті. Оолғыма пасхам, иң не пастап, сигізон нинҷе-де чылдох пасхам мин аны. Ол газетада полған. Аның соонаң, А нименең палғалыстығ полған ол? Ноға ол? Ноға-да мин аны, ол чахсы ӱгренген. Ну, палаларым минің чахсы ӱгренгеннер. Анаң ол ӱгренгенде сағынчам, ниме, хайди даа мин аны врач поларға, врач идерге сағынғам. Анаң тіпчем, читі класс тоос салғанда, палам, тіпчем, сағаа надо, ниме, врач поларға. Хынчазың ба врачха? Хынчам, тидір. А минің, теем, сағызым, син тӧрееннең сығара мин сині врач идерге сағынғам. Врач поларзың. Кӱстен, тіпчем, вот пу биология, химия, нимені, ол предметтерге, тіпчем, маттап хайығ сал, экзаменні чахсы сдавать ползаң, син мединститутха. Так и ол оңдайдаң ол кіріп алған мединститутха. Тоозыбысхан ол, Черногорский школа-интернатта тоосхан ол аны. Анаң кіріп алған, тоозыбысхан ол, и кіріп алған, ниме, мединститутха. Полина Андреевнаның оолғы Фёдор Петрович Капсаргин имнег наукаларының докторы, Хызылчар крайында ӧӧн специалист, имҷі-уролог полча. Андағ учёный хайда сағынмаам, просто піди чахсы имҷі ползын. Анаң хаҷан диплом чӧзіп чатханда, теем, палам, теем, минің мечтам полған, сағызым полған, сині только врач идіп аларға. Мин, тіпчем, минің сағызымда син андағ врач пол. Нимедең не нимес, имнең не имнебеске, тілдең имнирге кізіні. Чахсы кізее парсах имҷіл пол. Прай чӱрегіңнең имне кізіні тілдең, тіліңнең, тіліңе айап, тіліңе хынып кізілер чазылзыннар. Киле-киле килгенде сынап таа ол андағ пол парған. Сӧзім искен, палаларым прайзы сӧзінем искеннер. Астарыдым часхыда, хыра толдыра ӧссін тіп. Сині ӧскірдім кічігдең, чонда чахсы чӧрзін тіп. Чахсы кізі ползын тіп. Прай палаларым сағызымны толдырғаннар, хосча ууҷа кізі. Анаң хыстарынаңар чоохты узаратча. А пір хызым тігі инженер полып тоғынған. А иң кічіг ниме, врач. Анаң иң улуғ хызы минің Наталья, музыкальныйда тоосхан. Но пілгем мин аны. Кічігдӧк ол, минің апсағым уғаа чахсы сарнаҷаң кізі полған. Сіліг ӱнніг кізі полған. Ол пабазына тӧӧй. Музыка пасча, минің кибелістеріме ол музыка позы пасча. Анаң сарыннар, хаҷан олар толдырчалар, кӧңніңерге кірче бе? Уғаа тың кірче. Аның сарнап чатхан сарынын иссем, минің чӱректерім килче. Ой, палаларыма уғаа тың ӧрінчем. Суббота позырах оларды. Кӧглер пасчатхан хызынаң ӧнетін тоғазарға парғабыс. Наталья Петровна Чеченинанаң піс Куйбышевтегі культура туразында танысхабыс. Анда чон чайаачызының ойын фестивалі полчатхан. Наталья Петровна саңай маң чоохтап полза, ол піске удур парған. Кічігдӧк, кічіг класстарда ӱгренчеткенде, минің мама, папам хайда олар піди клубта айғасчаңнар. Хорға чӧрҷеңнер, чииттер мындағ тоже аалдаң аалға алыс чӧрҷеңнер, концерт ал чӧрҷеңнер. И мині хада олар ал чӧрҷеңнер. Іди анаң школада ӱгренгенде, кічігдең сығара сарнаам. Сарнаҷаңмын, сарнаҷаңмын, хыңнаҷаңмын. Минің папам хайда ӱнніг, сіліг ӱнніг кізі полған, хайда сарнаҷаң. Анаң хоостыра. Школада піди творческий отчёттар полза, всё время, ниме, участвовать, сарнаҷаң. Куйбышевтегі ортымах школа соонаң ол Ағбандағы музыка училищезін тоосхан. Че чуртаста хоза ӱгредіг аларға киліскен ӧк. Олған садында воспитатель паза музыка пӧлиинең устап, 32 чыл тоғын салған. Сағам школада палаларны сарнирға кӧніктірче. Культура туразында тізең, орай иир ӧменең устап парча, паза сарыннар пасча. А мин позым пасхам 14 чылдаң сығара. Я, маманың тӧреен кӱні полған, юбилей полған, анаң піс сағынчабыс, мама кӧп кибелістер пас салған. Тетрадьтаң, піди, тігі вырезкалары. И прай іди кибелістері пір чирге, пір книгаҷах сығарып пиргебіс ағаа. Уғаа тың ӧрінген. Анаң ол кибелісті, ол книжканы хығырчам, хығырчам. Іди ағаа хығырбаҷаңмын алында. А мында пір чирде книганы пос туста хығырып, анаң хайди-да ле сағынчам, а хайдағ чахсы сӧстер мама пасча, хайдағ чуртас чолларын прай пазып одырча. А ноға мин пас кӧрим дее, мин ноға-да ырнирым килче пу сӧстерге. Хыңнанып, хыңнанып, анаң іди сарыннар тӧріп сыххан. Наталья Петровнаның «Часхы» кибеліс чӱреен тың тибіреткен, іди пастағы сарын тӧреен. Минің хайдағ ниме теем, чаа тузындағы халған ипчілерге чарытчам. Минің абызыным полған Капсаргина Агафья Владимировна, апсағы чаадаң айланмаан. Ол ағаа чоо-чоо полҷаң. Тігі часхыда тіпче, пу турналар учух килзе, тидір, мині ылғатчалар. Паризелер ылғапчам, килзелер ылғапчам. Хайда даа мин ағаа иҷеңмін. Анаң мин ағаа пас салғам. Хаҷанох пасхам мин аны, хаҷанох. Ол ещё хазых полған, ол бабушка, ағаа турна. Пу ырны орай иир ӧме чыл сай Чиңіс кӱніне толдырча. Прайзының кӧңніне кірче ол сарын. Анаң соонаң пасха сарыннар парысхан, анаң ікінҷі сарыны, мама пас салған кибеліс тіпче, хайди папам мамаға пастағызын Кӱн чахайағы тігі сыйлаптыр, арығда одырлап чатханнар пісті тіпче. Мин сағынмаам даа тіпче, мағаа андағ чахайахта кізі сыйлабаан. А олар хайди-да другына хыйа пастырыбысханнар, чоғыллар, чоғыллар килген тіпче, и меге Кӱн чахайағы сыйлап пирген. И вот ол аның чӱреенде халған, и ағаа кибеліс пазыл парған, Кӱн чахайағы. Часхы туста хайди син мағаа Кӱн чахайағы сыйлазың. Чыллар иртче, кӱннер иртче, Кӱн чахайағы ам даа холымда осхас тіп, андағ кибеліс. И сарын пол парған. Анаң пасха сарыннар, анаң паза палам сарын. Хайда мағаа тоже, хайда чӧпсінгем. Палам, палам, мама пісті иркелетче, прай пісті, палаҷам, палаларым, палаҷахтарым. Кӧмес піди можно ба хынман пирерге сірерге. Палалығ киктің чадыны пар ба ағастың тӧзінде? Парчан іҷенің сағызы паланың иптіг хылиинда. Ине киктің чадыны игір ағастың тӧзінде. Илбек іҷенің сағызы иптіг паланың хонинда. Ну, анаң андар, анда уғаа чахсы сӧстер. Паза іҷезі пасхан «Оолғыма» кибеліс ідӧк сарынға айлан парған. Туңмам Красноярскта тоғынча, анда істен парча. И ағаа сарын тоже пар. Мин анаң ағаа сарнапчам, интернетте сарыннар пар. Тіпчем, тігі истіп ал, сағаа пазылған сарын. Кӧп сарыннар оларны анда исчем, тіпче, исчем прай. Прай кӧңніме чахсы кірче, харах чазым сыхча, тіпче, Така. Мині Така тіпче пиҷезін ол. Кічігде Наташа адап полбин, Така тіп адап салған, Така ол ідӧк. Іди чоохтанча. Чон чайаачызы фестивальда, тізең, Наталья Петровна орай иир ӧменең, ӱзелең паза чалғызаан ырлаан, аның ӱгренҷілері чон алнына сыхлааннар. Наталья Петровна позы «Хазыңа» сырны чалғызаан толдырған. Ол ідӧк іҷезінің кибелізіне пазылған. Ағбан хазында ах хазың, алачых полғазың аяс кӱнде. Алтон сӱрместіг хызымны ағыл пир текселиңнең. Аның хынған хызы полған, ӧкерек хыс полған хайдар. Ағаа чарытхан. Пістің прай чӱрегібістегі нимені піс хаҷан даа удур-тӧдір чазырыспаабыс, хаҷан даа аннаңар хомай сағыс сағынмаабыс. Хайдадың пу кибелістер сыхча, уғаа тың чобалза кізі, уғаа тың ӧрінзе. Чобалза, прай ниме сыхча. Ӧрінзе, тик сыхчатыр ол. Наталья Петровна іҷезінің кибелістері тың чағыннар. Ол іҷе-пабазынаң хада кічігдең сарнирға чӧрҷең. Улуғлар ідӧк тахпахтасчаңнар. Аннаңар оларның кӧглері кӧгҷінің чӱреенде халған. Клара Ефимовна пісті тіпче, айтыста инҷе хати тігі, ну, тоғасчаңмыс, жюриде полҷаң, ол тіпче, сарнаңар позыңар сарыннарын. Хойбал сарын оза, мин ол же Хойбалдаң тоже сыххан. Ай, мин че, Наташа, пу Хойбаллар сарыны кӧп тіпче, сарнаңар позыңар сарын. И вот аннаң сығара минің сағызымда позыбыс ла сарын сарнирға. И сарнапчабыс пос сарын. Пос чирнің, я. Позымның, папаның хынған сарыннарны. Іҷем, папам, мамам, ӱгрен парған папам, мамам тик. Олар тіди сарынҷы чон полғаннар. Аннаңар вот олардың сарыннары пазымда, кӧп сарыннары пазымда минің олардың сарнаан сарыннары. И вот хыңнанып, сарнанып, сарнап, анаң ӱзӱк сых килче, анаң пасха, парча пасха мелодия айлан чӧріпче. Іди сарыннар сыхча. Наталья Петровнаның чир-суғҷылары ол сарыннарны посха чағын алчалар, орай иир ӧменең хынып толдырчалар. Наталья Петровна пісті позының сарыннарынаң аптап алған пісті. Піс аннаңар хынып сарнапчабыс. Аның сарыннарын, пасха даа композиторларның сарыннарын сарнапчабыс. Ол пісті ӱгретче. Ол чіли пісті мында паза ӱгретчең кізі чоғыл. Аның сылтаанда піс сабланчабыс прай республикаҷа. Уғаа прямо ӧрінчем аның піди кӱстенчеткеніне, ағаа ахча тӧлебинчелер, позының на кӧңнінҷе чӧрче, пісті ӱгретче сарнирға, хайди турарға, прай саринаң пісті ӱгрет парча маттап. Ағаа чоох хынчам чізе, аның сарыннарын истіп алзаң ох, прямо ағырчатхан кізі, наверное, имнел парар, имнен парар. Ана, где-то 10-ҷа, наверное, сарын, только Наталья Петровнаның сарыннарын ӱгренгенбіс. Хынчабыс, хынчабыс, піс мына Чаптыхтаң 7 километр. Ниме, машина нимелер таап алзазох, піс уже чӱгӱрчебіс. Вот Валентина Владимировна, Ира, ниме, хада чӧрчебіс, ырлапчабыс, чӱреебіс прямо толча. Пу ӧме Куйбышевтегі культура туразында хаҷаннаң тӧстел парған. Олар республика марығларында чиңістіг орыннарға удаа сыхчалар. Пос кӧгҷізі парда, ӧменің сарыннары ідӧк пасха ӧмелернің хыринда чапсых полча. Полған на кізі позының тӧреен чирінеңер кӧп піліп аларға сағынча, хаҷан тӧстелген аның аалы, хайдаң парча роды. Пос чирінің пурунғызын пілерге сағынчатхан кізілерге пістің редакция тимнепчеткен «Хакасияның танығлығ орыннары» тіп кӧзідіглер чапсых поларлар. Іди піс пӱӱн Асхыс аймағындағы Хойзы аалының тархынынаңар чоохтапчабыс. Кӧзідіг 2013 чылда суурылған. Кызлас аалнаң 3 километр ортах Хойзы аал чатча. Пурунғыда мында ідӧк пір дее аал чох полтыр. Пу чирлернің ырах нимес Кызласов пайларның мал турлаа полтыр. Совет тузында малларны тӱзімніг ӧскірер ӱчӱн мында аал хонии пӧлиин асханнар. 32 чылда совхоз пасталыбысхан. А совхоз пасталыбысханда, ниме, пастағы кізілері, тоғысчылары полған минің абам Баргаков Калда Константинович, тігі Амзараков Сампир, отчествозын пілбинчем. Олар мыны пастааннар. Иң чахсы тустарда Хойзыда 60 муң хой турҷаң полтыр. Пос чоны пірге чуртаан чирде тізең, пурунғы кибірлер хайди даа толдырылҷаң. Мының алнында ниме, пістің сӧӧктернің кистінде анда маяк турча. Пістің улуғ кізілер ниме полҷаң полтырлар. Мының алнында же изік чир полған пу. А наңмыр чағбинчатса, олар нимезі тағзары чӧрҷең полтырлар. Тадар кӧңнектерін кизіп ал, а пастағы кӱнде Ӱс-Сӧӧпче парҷаң полтырлар. Ӱс-Сӧӧпче парып ал, хобаҷыластанып, тігі ниме, кӧңнектерін чирге тӱзеп ал, анаң холларын тізекке турып ал, холларын ӧӧре кӧдір, Худайдаң сурынҷаң полтырлар. Анаң ӱс кӱн сахтаҷаң полтырлар. Ӱс кӱн ирт парза, наңмыр чоғыл. Анаң ещё ӱс кізі хоза парҷаң полтырлар. А хатап ох идӧк пазырҷаң полтырлар, хобаҷыластанып ал, кӧңнектерін тӱзеп ал, тӱлӱн тағ тіп адалча ол. Тӱлӱн, значит, сурынчатхан. Так. Тӱлӱнепчезің. Сурынчазың. Анаң ещё ӱс кӱн сахтапчалар, анаң алты кізі пар килзе, читіре наңмыр чағбинчатса, анаң олар ниме итчең полтырлар. Ещё ӱс ипчі апарҷаң полтырлар. Тоғыс кізее читіре. Но тоғыс улуғ кізілер парзалар, наңмыр чағбинча, анаң ӱс совсем чиит хызыҷахтарны апарҷаң полтырлар. Но чиит хызыҷахтарны апарза, тіпче, анаң наңмыр маттап чағҷаң. Мулҷаҷаң полтырлар, ханҷа кӱнге чағдырарға. Мулҷаны, ханҷа кӱнге сурынчалар. Мында мулҷапчатхан оңдай полған, мында пістің Сазанакова Вера Павловна полған. Олар апчағынаң хада ниме итчеңнер, пу, хайди чоохтап пирерге. Піди наңмыр чағбинчатса, олар атты кӧліп алып, хаңаларынға бочка салып алып, тимір бочканы, ағаа толдыра суғ алып алып, ӱреен кізілернің ӱстӱнге урҷаң полтырлар, сурынҷаң полтырлар. Сынап наңмыр чағҷаң, анаң пір хатап іди сурынарға парғаннар, аал прай тооза, оларға ниме итпеҷең ме, хатхырбаҷаң ма, хырыс парчалар. Ну, ниме, мулҷабин килібіскезер, тігі сурынғазар, прай артығынаң наңмыр полза. Аяс тигір кӧрінминскен, кӱн хараа кӧрінминскен. Че, че, сірерге наңмыр чағдыр пир. Сірер ох меге тарынчазар тіп чоохтанҷаң. Ол улуғларның чирі полған Тӧлӱн тағ. А піди вот наңмырҷаңминчатса, позынға хара сағынған кізілердең суранҷаңнар. Наңмырҷаңмыс. Наңмырҷаңзын тіп, наоборот. Чаңзын тіп. Я. Палғанған, аттынған, пычахтанған, в общем, позының оңдайынҷа парысхан кізі иди ниметкеннер. Суранҷаңнар. Илбек Ада чаа пасталыбысханда, чағынғы аалларзар ыстырған чон чуртирға кил сыххан, ол санда Хойзазар. Олар чаа пасталыбысханда ыстырған чон. Чаа пасталыбысханда литовецтер, поляктар и немецтер тоже. А пу немецтер тіпчелер, Волга хастада чуртаан немецтер тіпчелер, пу пеер килген. Ам прайзы парлабысханнар ба? Олар пара парлабысханнар, чоғыллар. Пірдее кізі халбаан. А сӧӧктер мында оларның полған, сӧӧктерді киліп аппарлааннар ох. Іди парлааннар. А мин совсем ундут салтырбын. Минің хастым чуртаан чирде пар анда. Ниме, Пайғазың адалча. Ол суранған, тігі чуртапчатхан трактористердең суранған тіпче, ол хазыңа тигбессер, ызых иткен чир. Піс Татьяна Колдовнаны аның хастының кізілерінің ызых орнын, Пайғазыңны, кӧртіс пирерге сурынчабыс. Улуғ чирге килдібіс. Улуғ чоныбыс мында ызыхты тутханнар. Пала пархабыс, хазых чуртазын тіп. Иди чоохтасчаң полғаннар. Кӱн сығызынға, кӱн турчатханынға, кӱн хончатханынға, кӱн тынанчатханынға тастапчабыс. Че, парчатхан чолыбыс ачых ползын, ирткен чолыбыс чабых ползын. Че, паралар. Тиктең нимес Татьяна Колдовнаның хасты пу хазыңны тигмеске сурынтыр. Кӧрінче, мында хаҷан даа саңай ағастар ӧскеннер. Тамах саларға орыннарны ӧнетін арығлаҷаң полтырлар. Амғы тӧл пу кизек ӧс парған ағастар аразында пурунғыларының ызых орны полчатханын пілбин дее чи полар. Че, Пайғазың, пістің хастыбыстың, хазинабыстың ызых тутчатхан чирі полған. Сірерге читірчебіс. Сірерді улуғлапчабыс. Пала пархабыс, хазых чуртазын. Оларның ӱчӱн тулуп читірчебіс. А салаң, улуғ салаң сын партыр, аны кӧрбеен полғам. Илееде полбаандырзың мында. Че, хайбазың, Пайғазың, Пайғазың. Ой, пістің родыбыстың пазызың. Мында хастым ызых тутчаң полған. Пеер хойларды ағыл киліп суғып одырҷаң полған. Пас чӱрегін, парын мында ӱртеҷең полған. Пала пархазы, хазых чуртазын. Че, Пайғазың. Сеге читірчем. Пу пурунғылар пазырҷаң орынны кӧп кізі пілбинчеттір. Минің хастым чоохтаан аны, минің, че, кічігде тӧрееннең сығара, ол мында тӧрептір, тедігде, аның тігі индірарах чуртаан чуртаан. Анаң ол иди чоохтаан. Пу хазыңға киліп алып, ызых тутчаң полтырлар. А ызых нимедір ол? Тігі пала пархазы, хазых чуртаҷаң ӱчӱн малды соғып, ӧкпе, чӱрегін, ханын, пас азағын нимеге, чоон аяхха тудып ал, ағыл киліп ал. Ниме, ізігдең пеер ағыл киліп ал, азырҷаң полтырлар пу ағасты. Хайди, піди алтына салҷаң? Чох, чох. Піди ызых тудып алып, олар аны уур тузында тудып алып, анаң килген кізілернең хада азыранҷаң полтырлар. А пастағы нимелерін прай пу Пайхазыңның тӧзінге тастаҷаң полтырлар. Ам сірер анда тіде тігі малтыдаң сап салған чир пар. Аны хызыл партизаннар киліп алып, пу хазыңны хырбызах итіп киліп алып, саплап салғаннар. Алыптығ нымахтарда тіріг суғ полғаннаңар полған на сай чоохталчаң. Ол суғлар полысчаң полтыр палығлар имнирге, кӱс алынарға, ағырығларны чох идерге. Андағ суғҷахсар ағылча пісті Татьяна Колдовна. Чирдің істінең сыххан ах суғҷах. Хара суғ адалчазың. Пістің харахтарыбыс имнеп одыр. Пеер килген кізілерге праздникке алғыс. Пурунғыларыбыс мындағ хара суғҷахтарның кӱстерін чахсы пілҷеңнер, аның кӱзінең имненҷеңнер. Пу суғҷах чир алтынаң ахча, а мына илееде ырыл парды. А мындар килчелер, нииктер, кізілер килчелер. А пістің чон пеер харахтарын чазирға килчелер. Харахтары пӱлес пол парза, мына пу суғдаң харахтарын чунып, анаң аястап парча харахтары. Аны минің хастым мында чуртаан чир, Пай хазыңның хыринда полдыбыстыр. Ол анда чуртаан кізі. Анаң ол аны сизін салтыр. Тігі им суғ тіп, чунын алча. Суғ, ізі кӱнде суғ, суғ, суғ ахча. Чуныныбысса, пірдее читірбинче, ағырбинча. Анаң андар пеер мына кӧрчезер мында, кӧп чалаңмастар мында. Ил салчалар. Исі пістің чон аны ілбинче. Ілбеҷең мының алдында. Тадар чон аны ілбинче. Тадар чон азанча. Тадар чон киліп ал, ахчаҷахтар андар тастапчалар суға. Чоллар, тағлар, суғлар. Пістің чир-чайаанның кӱзіне пазырчатхан чонға олар прай тіріг нимелер. Піс оларның полған на сай сурынчабыс, азырапчабыс оларның ээлерін. Пістің Худайыбыс — ол сіліг чирібіс, истіг арығларыбыс, ӧӧркі чайааннарыбыс. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар.